Tshooj 37 nqe 5 nqe 6 8 9 10 no ces yuav tshwm rau tom Chiv Keeb tshooj 42 nqe 5 nqe 6 hais txog thaum lawv mus yuav mov es lawv yuav mus pe Yauxej. Tiam sis thaum no ces Yauxej kuj tsis paub dab tsi, cov tij laug rau nws txiv los yeej tsis paub txog dab tsi, tiam sis leej txiv mas nws yeej xav ntsoov txog tej yam uas tshwm sim no ces lawv kuj xav ntsoov rau nruab siab. Ces nyob rau ntawm nqe 11 no mas yeej tias nws txiv yeej xav ntsoov zaj npau suav ntawd rau nruab siab, ua cas yuav npau suav li ntawd no na yom. Yog li ntawd peb pom hais tias thaum nyob ntawm 42 ces muaj raws nraim li zaj npau suav no. Yog li ntawd Vajtswv yeej npaj hom phiaj thiab npaj tej yam li no rau Yauxej lawm. Nyob rau ntawm nqe 12 mus thiaj hais tias, muaj ib hnub Yauxej cov tij laug mus yug lawv txiv pab tsiaj rau pem Xekhees. Yakhauj hais rau Yauxej hais tias, kuv yuav txib koj mus pem Xekhees, qhov chaw uas koj cov tij laug yug tsiaj. Yauxej teb hais tias, kuv mam mus. Nws txiv hais rau nws hais tias, koj cia li mus saib, yog koj cov tij laug noj qab nyob zoo thiab tej tsiaj los nyob txhij txhua ces koj rov qab los qhia rau kuv paub. Yog li ntawd nws txiv thiaj tso nws sawv kev hauv lub hav Henploos mus lawm. Kuv lub xov tooj los pheej tsis muaj xam nyas zoo thiab ces tej zaum kuv yuav tsis tso rau nej tiav, kuv muab nyeem tas nej mam li nco cia seb nej xav nug nqe twg thiab nej xav piav nqe twg ntxiv no los thaum kuv nyeem tas ces kuv mam tso lub sij hawm rau nej os, tsam ib ntsis ces kuv xam nyas ho tus thiab ces ho tsis hnov lawm. Kuv piav tsuas tas nej nco cia nqe twg nej yuav xav hais thiab nej xav nug los yog nej xav piav ntxiv no ces nej npaj cia os. Yauxej mus txog rau pem Xekhees thiab nws ncig mus ncig los ntawm roob moj sab qhua. Muaj ib tug txiv neej pom nws thiab nug nws hais tias, koj nrhiav dab tsi? Yauxej teb hais tias, kuv tuaj nrhiav kuv cov tij laug uas lawv tuaj yug lawv cov tsiaj, koj puas paub lawv nyob qhov twg? Thov koj qhia rau kuv. Tus txiv neej ntawd teb hais tias, lawv tsis nyob ntawm no lawm. Kuv hnov lawv hais tias lawv yuav mus rau tom lub nroog Dauthas. Yog li ntawd Yauxej thiaj raws cov tij laug qab mus rau tom, raws lawv qab mus thiab pom lawv nyob tom Dauthas. Kom peb nco ntsoov tias lub nroog Dauthas no ces nyob ntawm Xekhees, Npethees, Xekhees Dauthas, ces nws nyob tsis deb tsis ze ntawd. Yog nej mus saib nyob rau ntawv qhia teb chaws nplooj 476 ces nej yuav pom txog Dauthas. Tiam sis nyob rau ntawm 472, 73 no ces tsis pom Dauthas, ho pom Xukhaus, pom txhua yam. Tiam sis tej zaum lub sij hawm ntawd muaj ntau ntau thaj tsam thiab ntau ntau lawv pauv, nws tsis yog yuav tias ze ze ntawd. Tiam sis tej zaum thaum ob peb tiam neej no ces ntshe nws twb yog li ntawm ob peb tiam neej los lawm ces lawv thiaj muab pauv npe li ub li no. Ces yog nej saib nyob ntawm nplooj ntawv 476 ces nej yuav pom Npethees thiab Xekhees thiab Dauthas, ces nws nyob tsis deb tsis ze ntawd. Yog li ntawd cov tij laug thiaj li, thaum Yauxej cov tij laug pom Yauxej tuaj txog puag tim ub, cov tij laug txawm tuav hauv tua Yauxej pov tseg. Lawv ib leeg hais rau ib leeg hais tias, tus uas txawj ua npau suav ntawd tuaj lawm. Zaum no peb muab nws tua pov tseg, thiab muab nws coj mus pov rau hauv cov qhov tshij qhuav no ib lub. Peb mam dag hais tias yog tsov tom nws lawm, saib nws tej npau suav puas muaj dab tsi tshwm tuaj. Cov tij laug no mas lawv yog ib co uas ua yam twg los ntshe ua phem, ua phem xwb, tsis yog ib co, yog tej yog peb saib mas ib pab uas ntshe txhob txhob pob thiab ua yam twg los ua txhob pob xwb yom. Peb pom thaum uas lawv los txog rau hauv uas Xekhees mas cov tij laug mas txhoj puab li ub li no, cia li nqa ntaj mus tua cov neeg hauv, muab tej nyuj yam twg txo leej raws, yog zoo li no mas yog ib co txhoj puab kawg li. Pom tus kwv tuaj thiab mas lawv twb yeej tuav tswv yim muab tua pov tseg lawm, tiam sis Vajtswv yeej npaj hom phiaj rau Yauxej lawm ces Vajtswv kuj ho tshoov Lunpees siab kom Lunpees yog pab Yauxej kom lawv tsis pub lawv tua. Ces ntawd peb pom nyob ntawm nqe 21 thiaj thaum Lunpees hnov lawv hais li ntawd nws thiaj nrhiav tswv yim pab cawm Yauxej, nws thiaj hais rau hais tias peb tsis txhob muab Yauxej tua pov tseg, peb cia li muab nws pov rau hauv lub qhov tshib uas nyob ntawm roob moj sab qhua no xwb, tsis txhob ua kom nws nqaij ntuag ntshav nrog. Lunpees hais li ntawd rau qhov nws xav pab kom Yauxej dim ntawm lawv thiab tso nws rov mus cuag nws txiv. Thaum Yauxej tuaj txog ntawm cov tij laug, lawv txawm sau nthwv los ntes nws thiab muab nws lub tsho ntev hle hlo, ces lawv txawm coj nws mus pov rau hauv lub qhov tshij uas tsis muaj dej. Yog tias tsis muaj Lunpees pab zaj tswv yim no ces lawv yeej muab nws tua pov tseg li os, tiam sis Vajtswv yeej npaj lub hom phiaj no lawm hais tias tom ntej tus no yog tus yuav pab yuav tso lawv dim. Ces Vajtswv thiaj siv Lunpees los mus cheem lawv ces lawv kuj mloog ces lawv kuj cia muab nws pov rau hauv qhov tshij xwb. Ces lawv kuj tsis muab nws tua, yog tias cia cov kwv ntawd xwb ces ntshe lawv muab nws tua pov tseg lawm, tiam sis Vajtswv kuj siv ib tug los pab nws thiab Lunpees tsis kheev tua. Ces zaj no ces nws tsis yog hais tias ntshe yuav yog no, tiam sis thaum Yauxej mus rau tod mas Vajluskub kuj tsis qhia tias Yauxej mus pw los mus los, tiam sis yog peb saib kev ntawm no mas tej zaum nws tsis yog tias tam sim ntawd xwb, nws yuav yog ib hnub lossis ib hmo tom qab lawm thiab. Ces lawv thiaj mam li mus muab Yauxej muag. Yog hauv Vajluskub mas peb saib mas zoo li tam sim ntawd, tiam sis ntawm no mas hais tias Lunpees tsis nyob lawm no na, ces tej zaum ntshe yuav yog peb pom nqe 29 mas tias Lunpees tsis nyob lawm. Ces thaum lawv muab Yauxej muag ces Lunpees twb ho tsis paub tsis pom thiab. No mas tej zaum yuav yog ib hnub ib hmo tej lawm, mas twb yog hnub tom qab rov qab sawv ntxov lawm thiab. Ces thaum lawv noj mov ces lawv thiaj pom cov neeg ntawd tuaj mus ua luam rau nram teb chaws Iziv, ces lawv thiaj li muab nws muag rau nrad, mas nws tsis yog tias ib pliag ntawd xwb mas tej zaum yog ib hnub tsaus ntuj ces hnub tom qab lawm thiab. Ces nyob ntawm nqe 25 mus thiaj hais tias, thaum lawv tseem tab tom noj mov, lawv txawm pom ib pab neeg Yixalayees taug kev pem lub nroog Nkile-as tuaj mus rau nram teb chaws Iziv. Lawv cab ntxhuav thauj tej tshuaj tsw qab thiab txuj lom mus muag. Yudas hais rau nws cov kwv tij hais tias, yog peb muab peb tus kwv tua pov tseg thiab npog txoj kev tua neeg no cia, peb yuav tau tus dab tsi? Peb muab nws muag rau cov neeg Yixalayees ntawd ntshai yuav zoo dua, ces peb tsis txhob ua rau nws nqaij ntuag ntshav nrog, rau qhov nws yog peb tus kwv thiab nrog peb koom roj koom ntshav. Nws cov kwv kuj pom zoo li nws hais. Thaum cov tub lag tub luam uas yog neeg Midias tuaj txog, cov tij laug thiaj li rub Yauxej tawm hauv lub qhov tshij los thiab muab nws muag rau cov Yixalayees ua 20 daim nyiaj. Luag thiaj coj Yauxej mus rau nram teb chaws Iziv lawm. Mas thaum lawv muab Yauxej muag no mas tej zaum ntshe Lunpees mus ib qho qhov twg lawm, tej zaum nws mus cuav zos pas, los yog nws mus dab tsi ces nws tsis nrog cov kwv nyob ntawd thiab ces lawv muab muag ces nws tsis paub tsis pom. Ces nyob ntawm nqe 29 no ces peb pom hais tias thaum Lunpees rov qab mus xauj hauv lub qhov tshij tsis pom Yauxej nyob hauv lawm, nws ntxhov siab heev thiab dua rhe nws lub tsho pov tseg. Nws rov qab los cuag nws cov kwv thiab hais rau lawv hais tias, tsis pom Yauxej nyob hauv lub qhov tshij lawm, xyov kuv yuav ua li cas lauj? Yog li ntawd tej zaum zaj no ntshe Lunpees tsis nyob ntawd ces xyov lawv puas qhia thaum Lunpees xauj li no, tej zaum lawv kuj qhia tias peb twb muab nws muag lawm no los kuj tsis paub. Vajluskub kuj tsis hais tias lawv qhia thiab tsis qhia, tiam sis Lunpees rua rhe nws lub tsho thiab nws nyuaj siab. No mas yog tej zaum mas lawv kuj piav qhia nws lawm, nws nug ces lawv qhia lawm. Los tej zaum mas ntshe lawv cia li tsis qhia li thiab ces kuj tsis paub, ces peb kuj tsis vaj, lawv kuj tsis qhia, peb tsis paub tias lawv qhia thiab tsis qhia los peb kuj tsis paub, tiam sis lawv kuj tuav tswv yim dag hais tias yog li lawv mam muab ib tug tshis tua. Li nyob rau ntawm nqe 31 mus thiab ces lawv txawm muab ib tug tshis tua thiab muab Yauxej lub tsho ntev mus rau rau hauv cov ntshav tshis. Lawv nqa lub tsho ntev ntawd mus qhia rau lawv txiv thiab hais tias, peb khaws tau lub tsho no, koj sim xyuas saib puas yog koj tus tub lub tsho los tsis yog. Yakhauj nco tau lub tsho ntawd zoo thiab hais tias, yog tiag, lub tsho no yog Yauxej lub. Tej tsiaj nyaum yeej muab kuv tus tub tom lawm tiag. Kuv tus tub Yauxej raug dua ua tej daim lawm lauj. Yakhauj dua rhe nws lub tsho pov tseg thiab muab ntaub tsaj los npua ua kev tu siab quaj ntsuag. Nws quaj nco txog nws tus tub tau ntev loo, tag nrho nws tej tub tej ntxhais puav leej los nplig nws siab, tiam sis nws yeej tsis mloog leej twg hais, thiab nws hais tias, kuv yuav quaj ntsuag kuv tus tub li no mus txog thaum kuv txoj sia tu mus nrog nws nyob. Yog li ntawd nws pheej quaj nws tus tub Yauxej li ntawd. Yog li ntawd, zaj no ces yog ib zaj uas lawv dag loj heev rau lawv txiv. Ces lawv txiv kuj tsis paub hais tias mus txog thiab tsis txog, vim rau qhov lub sij hawm ntawd mas tseem muaj muaj tej nyaum tsis hais tsov dais, ces lawv nyuam qhuav los nyob xwb ces yeej tseem muaj tej tsiaj ntawd. Nws txiv txib mus lawm ces nws txiv txhawj tias yeej yog li ntawd lawm lauj. Ces lawv dag thiab ces nws yeej tsis paub dab tsi li. Yog li ntawd peb pom hais tias tej zaum zaj no yog uas yog lawv tsis qhia Lus Npeev no ces Lus Npeev thiab Yakhauj mas thiaj yog ob tug tsis paub. Tiam sis kuv xav tias tej zaum ntshe lawv qhia Lus Npeev lawm. Thaum Lus Npeev txhawj tsis pom ntawd ces ntshe ib ntsis ces lawv qhia tias peb twb muab muag li no lawm no tej zaum Lus Npeev paub lawm. Tiam sis tus tsis paub kiag ces Yakhauj, ces Yakhauj yeej tsis paub tag txog thaum uas hnov tias Yauxej nyob nrad xwb. Yog li ntawd zaj no yog ib zaj uas cov tij laug no yog ib co uas tsis muaj kev hlub tus kwv ntawd li, vim rau qhov nws txiv pheej hlub nws thiab nws pheej piav lawv tej kev ua tsis, lawv ntxub nws ces li thiab txawm muab nws ua li no. Yog li ntawd thaum uas lawv muab uas muag no ces Vajtswv txoj lus ntawm no qhia tias Yauxej muaj 17 xyoo. Ces yog li ntawd thaum uas Yauxej ho tawm hauv tsev nkuaj los nws pib ua nom ces nws muaj 30 xyoo. Ces peb pom tau tias nws ncaim cov uas tij laug mus nyob rau teb chaws Iziv yog 20 xyoo yom. Nws pib ua nom ces nws muaj 30 xyoo ces xya lub xyoo uas raug kev tshaib kev nqhis ntawd thiab ces nws muaj 37 xyoo. Ces nws ncaim cov tij laug tau 20 xyoo mus rau nrad lawm. Ces zaj no yog ib zaj uas hais txog Yauxej lub neej thaum pib ces nws pib li no thiab thaum uas cov Yixalayees lawv khiav mus rau teb chaws Iziv ces peb tsis paub hais tias yog vim li cas lawv thiaj mus, tiam sis yog peb taug zaj keeb kwm no ces peb paub hais tias vim Yauxej mus rau nrad thiab lub teb chaws ntawd muaj qoob loo muaj noj muaj haus lawv thiaj khiav mus. Ces yog li ntawd Vajtswv yeej paub zaj no zoo, Vajtswv thiaj hais rau Anplahas hais tias koj cov xeeb ntxwv yuav mus nrog lwm haiv neeg nyob 430 xyoo. Yog li ntawd tej no ces yeej tshwm zuj zus, ib qib zuj zus li uas Vajtswv txoj lus hais lawm tiag. Yog Vajtswv tsis cog lus li ntawd ces tej zaum tej no yuav tsis muaj li no, tiam sis Vajtswv cog lus lawm ces tej no nws yeej muaj tshwm zuj zus raws li Vajtswv txoj lus qhia. Nyob ntawm nqe 36 mus thiaj qhia tias thaum cov tub lag luam mus uas yog cov neeg Midias mus txog nram teb chaws Iziv lawm, lawv txawm muab Yauxej muag rau Phutifas uas yog Falaus ib tug thawj tub rog saib cov tub rog uas zov Falaus lub loog. Yog li ntawd zaj no ces peb kawm Yauxej lub neej los xaus txog qhov Yauxej, lawv muab Yauxej muag mus rau teb chaws Iziv lawm xwb.